जतन हमबाय ते जतन खुलुमखानि तैमुक सेलनि बिदुनाय तनाय आनि ताखुकतै बुक संना ताखुकतै बुक सं तिनि बेलायनो किरिमा संसा कक तमांखा निरक खनाके बेलायनो अपुर पंगजांनाय तमानि हमले तिनि सिनि जमाते हदारकबो तिनिनि सालोनो हदा मुइतांवै खनावो सिबबारि तै माताबारिवो तिनिनि खुनलाय तमानि जरावो तिनिनि सालोनो अर बाराय केप्ला कामिनि अर तैखा मोयल बिसिङो क्लाइगो डिस्ट्रिक्ट के किला उदयपुर गोमती तिरुपाव न खबजागो अम कामिंखा बाराय केप्ला कामि अर नक फांखा दनमोहन जमातिया बनि नखलाव न तिनि बेलाय न किरिमा संसांखा yang sini mabari sibari wo puja bo solai tongo tai sini baba gore ne hodani besarok joto na afro matai khonglai tongmani jarabo oro belai ne kirima sungsake oro thui chasaru roke o nokhlawo ne basawi tang tak ta o patemeng patai tong prong ke ang oro mabari sibari wo oro ang oro coverage khai tongo video haini bagai ne ang afro sokai mali haipana oro ni mangpilno ang nirno phungnai ang borok ne thanibo video na nirno ang phungnai ketai oro ni sini takuk or barai keplani takuk or nok khla gana ni bobo payu yang phagal dikisa do bono senglai nai pulias kang ni sini mung loko sono sai kana gade ani mungkin Binay Kumar Jamatia no timuk sinala pulias hamai maro do no hamba inke ar tini অপূর্ব কে আর থুইচাসার রকে নখলাও সে অম হাইকে সং খাকাওই সিমাইয়া হাইবলে বসি তিনিনি সালো চিনি বাবা গরিয়া এম চিনি চিনি জমাতেয়া হদারক মইতামানি সালো তিনি আসক অতিরিক্ত কে কিরিমা সিংসা ওয়ানামা সিংসা কে আর থুইচাসার রকে নখলাও পাছাই পাইকে চিনি হাসতেনি লোকরক তে হায়ংনি লোকরক ও কগন খনাকে বেলাইনি ওয়ানা জাগনাই হ্যাঁ এনকে আসল আসল বকবুই দে পাতে কিসেসে সাই খনাগরে কবুই দে আর পাছালা Kebanyakan bor amunuk haro kutha the jomani amunuk lah kebanyakan borok rok bu kama failai jak oro ke nokla be kaisa borok lai jak asarai khonan joto no phai nyalai la ha dei lukhang ke kaisa si thui ha ke phai ko so gu dei ru yang ke nu gya ke dei lukhang ke bo kabama pasai phai bu ke ha ko ro so ne kisa daro we khur lai we aro bisin luya ko nai la ha hai ke se no phai bu pura yang sin chigang phai ga mani pura luraibu yang nukarawo noksino hajak pura nukang ke phaibu joto nugu or hathai ni borok rok tei biang ni rok bu pura night phaibu thangbaile ha joto nugu ke pulias kang or thuichasa roke hani peplawi pasai family soba sikang nugrlang phaso boke or nok phang basai nugu or maisa bai mairang subani thangmani ne ke mairang sula ha mairang ni tei hau kraila ha ke ha krai mani loge loge ne thui haike nugla hangke kirijagla ha wana jagla ha hangke jongno bu rihoka rihowi jong nai phela hangke jong bisa saya kho boni pore hai he ne jong lulu nyai la ar syntax ni ani syntax ni tei nyo balti bai lulu nyai la ha nai le mani kubi ni nugla ha ga joto jong bu okor sakano ri holai bai yang hade kaisa guhog lai bai nyai le mani ne kubi ne tak phan hanaro tong kho kisa bono or birai phunung mani taksan thui jong kho hawo Kamu bu joto na hebela kebanyakan ang menunggu. Thui tak or paso pasamani bo pagra or ni wo buskang sikang pulis kan yang de ungklok buskang bor pagra. Kan orang piang sui mani sih center kan ada piang sui mani orang pagra. Boni pore kan terus lote like or jaga busuang kan kemana file orang ini kan. Pura yang high carry. Thui kemana file yang sih dia kemana thangda. Oke or gotna khana woi o kirima sungsake thui pasoi File teman nukbayu ni nukoi parani borok rok kutumbai kaderot. File ha joto kutumbai na parani borok rok. Kamu nokla sara lihat sih na borok bang mani. Ke tei nung am haket tei kiri mas sungsake nironi noklawo pasawi file mani kiri mas sungsake file teman bekhawo bahai wasok temai maka kakatini salo sai kana gari. Sini jomate hodarok to tini sibari wo puja khaibu matabari puja khaibu apron salo si pas or thuichasa roma ba o salo phaiwi ni bahai matong bo mahikeni bekharol makha kaka ang dekha kamani ba yang bu atta ba sara 7:30 de 8 de khana asai rok sin chi cheng ma ba yang puja ba ha ke cheng chong ba ubo de khai ma ma sogu tei bosomoti bu tak saka sama kok sitra sajang ma hai tama pu homa hai bo de kha sok de kha ma holai bu ga baksa ba amo rong thanglai pro ni rong bo no phai ro hi hobai bu
Apa no rong ke to thang na sik pu bon sik se wa tai wa za apa no nuk nai ching apa nuk lai ya bono to kha ka maya holi thanglai ma bata ba kaise kusi sing bata ha holi thanglai mani rong to ra prai pe holi ni yamo ang saima ka khe holi yamo ya te alka nang tama kha ka sai khana da amola holi ni ya holi ni rong le ya no mole bising ni si phai no le pe yu ba jak boni se pa sai pe ko lu khang ke ti lu khang ke baksa buksu ba Dukati man berarti sok di mata ini sini bono hombai bu, ang bu je borong hotoi hai jangan himbu kau mau masuk hanta. Angke makha kabu baksa buksu podre porke matai mama rok tong ya de, get ini ni salo to sini jomate ha hodani besarok bu matai khonoi tong mani joraba, angke oro matai rok de mana ang makha kaman sinengle bahar ke khaka. Boba si samalia ka matai je mana khadena mana ya dena temang khabon su song malia ka ek basha wana mo song sao bu thangu haya wajing wa sokhe na bui temarok de khakai musa de khaka mung tong bunyi tabok orni rok gotona sole tong pro okra sakarok phaiwile toma kogro ma hero khno thaisa tuchu salaima rokhna okra sakarok phaiwi thangmani khen osai je kereng rok no thikana rok na le le ji hai haya sayarok phang thogu na kaha phang thogu bota hero khe samani tonguta ha ke sengno sawi kelanguta ke o thui chasar ke nokhlawo phaimani besok time rogo thak mani kalai kha ang tak to thak jak nang besok time ro thak ha bo kompa nang 12 tale bu sogli ana 11:30 dora tile laila ha 11:30 lai jak 12 ta bu tu rong khana 8 sein 8 sein nok chole khana mo ke takhu buhuk song ki belai na o kok to ma khana oi belai na kirima sangsa te belai na wana ma sangsa sini jomate hodarok 17 March 2023 साल मारियो सिनी जमाते होदारक पित्रा कामिनी सिनी तैखामा मयलनि पित्रा कामिनी लोकोने सकद्रि बरम गनां बिदा साधन जमाते न लोकोने बायनावै 432 खिपि ताकलाइबो होदा जमाते होदारक मुइतां लाइखा गे तिनिनि साल 18 मार्च 2023 नि साल मारियो खचिनी माबारि सिबारियो मताइ खुनुमान बजरा ओ साल मारियो न अर किरिमा संसाके बाराइ केपला कामिनी दन्य मोहन जमातेनि नखलाव काइसे तिनि किरिमा संसाके बिलाइ थैछासा रोरंखा यां बो सिनि अर पूजा सिबारिबो पूजा चले तंगो तै माताबारिबो पूजा चलेले तंग माने जरावो अरबो थैछासा रो नखलाव बिलाइ कबांखे साक्साव yang boli ingrerek yang misil pong boli ingrerek or thisa sarurung ingrerek hani bagai hasteni lukurok belai wana zakatai kamini borok rok belai wana lai jeng tak bo kaisa kuchu phai tong yang punugere cameraman ulele or bo thei tong tabok jara ya answer dim or bo ulai tabok jara thei tong kaisa kuchu ang to pura nok phalia je thei thak prose angor sok phaima ba angke pura nirone video punumali hapena boroni thaniwa ang video record khajak tongu nawi bono ang phunai takuk doi bok song angke nirok sahrodi te chini jara chini jomate hodarok nirok bahai wanso khama hairokhe chini or thrichasor rokhe nokhlawo tini chini jomate hodarok mabari sibari bo motai khunma jora boli roi toma jora bo make thrichasar rokhe phai tongmani oma hairok nuguinrok ba kok toma khanawo bahai nangjaka bo mahike khakanga tai chini hasteni lokurok nirok chini tipra sarok ani tuimek sanani video nai tongnai takho bok song nirok o video no nugui nirok tama wan sok nirok boro kahan ke simon muswani bangai or nirok finally phedi o thainka kami barai kepala dei khama moyal bising kalayu district kila udaipur gomati tiripurangka takuk tai bok song nirok or ang to nirok phumla ha phumna bilai na thicharong ka pula sang e phail de bas nongle tamai makha ka tini or thichasa rokhen no ki second yang na hadi camera da ta yang mana hana camera aku yang sana camera solitong sar da sagre tahi lekha ka ma pa simangra le ko nung to tini mabari sibari matai khunu na inka apro nung thaya khojarawo dero nung thichasa rokhen no thango song se toi lu lai bi na chi thango guribo ar rawo toi lu lai yang bolu lai ba ko lama jara toi lu lai ba ha ka nai thango song ke busuk time do ong na kya mon nung thichasa rokhen song nai le mani ke ata sara ata rong na okay yang oro nung omat tama thui ma honi wasok mungle yang boli roi tongmani o misil pong boni baba yang fain makaka al bono flot ke bono soljag tini salo ngana tama khaka
Sama le kasangba hamotai de solai bahaka punuk paika natama bang paika tini ama baba ni to din joto puja bu khai ja ba asuk jra to wi logoi paika oma haro gotom agero sar pate mung to nugya kho je asai mani homa khata omono joto no tabo khana hoy tomai khe matar bari bo ang tini oro interview nai pher sini hoda okra rok o kok to man khana boy bai kha bo oro phaiwi nai phani babu o pate man tei do nai phebe ja ke sing ka aga sabu saya ka ha ya boro ka sumo to tong thok lailes kana ka kiri ke de kiri sinai na toma bung sinai hai bla belai me kirima sangsa belai me wana ma sangsang khana har khanu gina musi ma wana na ha ka ke tak asuk o mahir thei chasaru asuk haing tongba bipot phang phana apot phang thang wa hani bagai kaisa soro ma kirlanya hani bagai sini oro tama hosnai bono sini hodani borok rokno kaisa tama samsugno o mahir thei rok phai nugo na samsugno borok tama sabai ja ma sungsine ka sawa phai ja lang ke ba song hai bisia hai bereng ja ba kirima sangsa wana kirima sangsa ba hodani borok nta hai borok ka hani bang wi de hai ni bang de borok nai ne fe hai ni potsa apa borok sai kelang thang bai jalang thing ma ta okay ga takho bohok song belai no kirima sangsa wana lajang tongo sini jamate ne hoda ni basara khoda ni borok sijak nukja ro phaibi ni rok banali phaijadi borok belai ne wana ma sangsa tamama khainai bahai rokte buddhi jukti ro phaibai di ni rok nai tongmani bagai te sen na hambai te sen jotno khulum ga takho bohok song te sibro oro bo nok phangkring mani boni noklawa no tini thei chasaro toma ba bo bahai kha nokha puilas kang bon nogoin khanama ba sungsung nai ga bahai kha puilas kang nogra sai khana di phwai u puilas ni sini moro ga ni ani bo mungke radha kunjori ani para bo mungke bare ke pula puilas kang phwai bo bahai kha thei nugralang sasa rukhe nang de sikang nugralang ang sakang nugra bo phwai bo sarai tu school lo toi phai bo ata ba sara ata kasarong khana ang gori ro bunai ruk jaliya ba hapa asugo him bkhau ma song mai khlai toi mo piang suboi luklai ma si kasak ma ke phaila ha ke ba tama oro ba tama ni kasak ma angla sarai rok de rong ba thunglang hi khaka boi ha te kaisa jaga luklai nai phila ha bos oro ba kasak ma ke pa phi bu ke ba ang ama no mari hola ama phai nai phegra di tama bung ha hin nai ha borok ba ha ni toi khok sawi alka jaga lui nai la ha bosi afro bu phai phi bu ke ba joto no sini hathai thai sa salai bu nai phebegra di hi hoi na le la ha borok ba ha ni toi luklai phaibla nokla ba kaisa toi luklai mani toi luklai re thei phai re o ma hai thei den kha tama bung kha bono no sung sa ang sa man liya ha pa no thei hai khe no toi luklai re phai re ke phai bu hai nokla ba kaisa sak sala ha tini to sini jomate hodarok mabari sibari wo sini jomate aro hodarok matai khongla raiu te aro boli raiu tini ni jorawo si om haikeni ni noklabo thei chasa rokhe opurbo khe kirima sungsa phaibu nini bokhaw nang tama wan chok botrono saikana ang ba tama sasnai palchmania ha ka haden kha haya den kha ang bu is samania ka ke ro ang phaiwi khana mane thangnai holibo ro sarai rok thanglai mani si toiluro bosi phai phai khana man bono bo hairano poitorsa samalia rong thungna ha ke ba apro dul dino thungmani ani sarai rong ke o yang ha pan kisa masa singnai nokla bai kaisa le nok singwa bu toilu ha ke nok singwa bu pawo nok brawo bu lukhe bu nok brawo bu ha ni pawo ke ba ang bono ba tama sasnai palchmania ka thong jaga toilu ni mane thong jaga o ma ke theipa thei ha ke pa sabu o amatro ni no bu su jora ang lui mani asu jora pabu yang bu an kucher ma jora asu jora pabu ang to baki yang dik thang mani boi jani ja nok ja nuka ja luklai nai mani boron or ke paya ke ro para borok rokle tama wan so khara tini thei phai chasa ro ke kirima sang tama ro in sai tong lai kha borok samano ba saman ya ka ang ba ang si ke te sini para no orok sini para ni loko song kaisa de phai ne pete para juda alkaron ser phai ne be kha boni para ro ni phai bela hara ya song ni para ketal song ro ke dongur song ro tei ba biang ro ni bu phai ka saman ya pa borok sini ale phai bela ha naya ni
Oke, baksa ba song kalau neng metai sima karena orang noklan nih orang baksa korok per tungai boleh besar tu neng poitosa bahai mata. Sama lihat kah poitorok lehar kele selesai ya hai sekarang imang robu nu ya hai bunu ya tak si hot hat sama ba kahadeng bunu sama lihat kah. Oke, takut bohong song orang nok pangzek bayi boni nok no ama rada konjori boni nok no ama. Boni nok kalau orang bayi sok bawa bayi koklas selai ke bawa tabok no sok bayi bawa pulias kang tini boni nok kalau kiri bas sengsa ke teisha sara rongai bon pulias kang nok raba hai ni bagai nirok le nirok ni bekau bahai wan sok nirok buk orang bayi ni bebe de nirok komen kai shadi nirok ni komen na ang pore we reply renai tei cini wan sok jak sijak nok jak rok nirok bu nirok komen kai siapa de nirok naik teman di bagai nirok teisha hamba teisha sulkung. Itu bukan jata, jago nak kena. Ubudo zaman orang dagru ya, tapi ya sukan darah, tik position boh, kaya. Oh my, gimana? Oh, mina rongnya hilang sekawan orang. Kalah. Orang baik kata. Mina rong ke buat tu yom tengah betul benar. Taruh le tanah sendiri. Dimu.